Postu saúde rua iha munisípiu Lautém taka provizóriu, tanba pesoál saúde la iha, hodi fó atendimentu ba komunidade sira. Médiku Saúde na Família Diana da Costa ba jornalista sira iha INFP, Kampu Ngalor, tersa-feira, loron 30, fulan Janeiru, tinan 2024. Diana haktuir, tinan barak ona postu saúde rua ne'e la iha médiku permanente ne'ebé hala'o servisu iha ne'ebá, no durante ne'e médiku husi Saúde na Família na'in haat mak servisu iha postu rua ne'e, maibé sira-nia kontratu remata ona dezde loron 31 fulan Dezembru tinan 2023. Nune'e atendimentu saúde iha postu saúde rua ne'e abandonadu no la iha médiku ruma mak bá atende komunidade sira ne'ebé presiza halo tratamentu saúde. Nia afirma, médiku ne'ebé fó atendimentu ba pasiente sira iha Sentru Saúde Soru ne'e iha na'in haat, kompostu husi médiku ida, parteira ida, enfermeira ida no husi saúde públiku na'in ida. No sira na'in haat ne'e mesak internál hotu, enkuantu iha Sentru Saúde KKB ne'ebé enfermeira na'in ida de'it. Ne'ebá postu rua mak mamuk, ida maka postu saúde Soru, ida mak postu saúde KKB. Tanba durante tinan barak ona, médiku permanente la iha, entaun sira koloka ami internatu ba iha fatin ne'ebé mak médiku la iha. Mak hanesan postu KKB, postu saúde KKB no postu saúde Soru. Tan ida-ne'e, agora ami-nia kontratu hotu, entaun postu ne'e abandona. Ema la iha, iha ne'ebá atu atende ita-nia komunidade ne'ebé mak presiza tebetebes ita-nia ajuda hodi sala sira-nia. Ita oras ne'e, pesoál saúde balu sira koloka la iha? La iha. Tanba kuandu daudaun ami mak okupa fatin. Ne'e duni kuandu ami-nia kontratu hotu, entaun ami taka. Antes imi na'in hira mak iha postu saúde? Iha postu saúde Soru, ami na'in haat, ha'u, médiku, ha'u-nia kolega parteira ida, enfermeira ida, no saúde públiku ida. Ne'ebé ami na'in haat mak iha ne'ebá, mesak internatu hotu. Ne'e duni bainhira ami-nia kontratu para iha 31 de dezembro, entaun postu ida-ne'e mós mamuk. I ba KKB, ha'u-nia kolega enfermeiru mak iha ne'ebá, nia mesak mak iha ne'ebá, nia mós internatu. Agora, kontratu hotu. No daudaun ne'e, komunidade sira husi sentru saúde hirak ne'e halerik ba atendimentu saúde, tanba pesoál saúde sira la iha. Reportajen Celestina Falo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.